Roman script Sanmung Tubumani Abo International Chakranta Tongo Honwi Hasteni Mantri Okra Prof.Dr. Manik Saha Samani Kokthaino Twiwi Srangsalo kaisa Kokthum Panda Khlaiwi Kokni Phirokmung Rwkha TTAADC CEM Purna Somatiya Asolo Koksanani Thangai TTAADC CEM Purna Somatiya Shaka Hasteni Mantri Okra Haino Hai Roman script ni Sanmung no Twiwi Koksanani Thangai Shaka Roman script Sanmung Tubumani Abo International Conspiracy Tongo Honwi Fiaba Abo no Twiwi International ni Mungsana Harmung Kori Honwi Jungsini Srai Rokni Kokno Wanshogishi Roman script Shanu Honwi Abaikino Shaka BJP Haya Geba CPM ni Neta Mantri Fano Ongthong Borokni Joto Bosha Rokno English Medium School of Poriwi Tongo Aboni Bagoni Board Exam Borok Bengali Bai Shui Thani Problem Ongo Roman script Bai Shika Hunke Kahamke Shui Manai Honwi BJP ni kabang maneta Mantri Rokno Shia Roman script no Chini official language Honwi Hinke borok ni bushano hinke English bai pori ruwei tongo chini busha hinke Bangla bai shui ruwei exam fail khlai tonglai haigato belai chaya blai honwi aboni bagi jotono wansungani nangnai kahamke chini Tiprasa rokno Roman script bai Swinani kasumani Abo Chini Tiprasa rokno Swklwknani Naimase honwi aborok belai kheno chaya honwi khamjongmani koksa ka TTAADC ni CEM Purna somatiya Amiao kaisa video nukha haine hai chini Hasteni Chief Minister borom ganang Manik Saha Roman script ni against Koksaka. O jagao sing nukha international ni Chakranta Tongo hani bangsi sing Roman script no borabor dabi khayo hne. Ang sara ni musugo chini boram ganang Chief Minister oro jaga international ni kuno chokro krui international ni kuno favor krui sing chini busaro ni bobishot ni bagoi si sing Roman script no dabi khayo. BJP ni kebangma leader, BJP ni kebangma neta rok ni cherai rok, CPM ni kebangma BJP engtheng CPM engtheng kebangma cherai rok, tabo English medium bai porebu. English medium bai pore kha hingke borok Bangla script bai Swinani bagoi blai problem go. Hanibang mathemic 12 je porikha rokro borok no Roman script Swinani nango. Roman script bai masui kha hingke si chini chirai rok kaham ke porikha roi mana BJP ni kwbangma neta rok saimaya je Roman script borok baire ni script hunoi ho othoso chini state o script bai suijak English bai no official language cholai tongo English medium bo kwbangma cholai tong boroni bwsano kheba no English medium o poronai Roman script bai suiroi tongnai chini bwsano hangkeba no Bangla bai suironai omo hai hingkha bahai khe naiba hani bangoi chung jo to busi thai wansok thai je chini Tiprasa no je Roman script bai suiman no borok chajai ngoi tongmani omo chungno onklok onslo rowani bagoi naimani si ge chung Hasteni joto lukurok busi thai je chini o Roman script chini bwsaroni bobishotni hamkhaini bagoi si oro jaga kuno political party ni favor o thangmani klaya mo politics ya chini bwsaroni bobishotni hamkhaini bagoi si hani bangoi chini borom ganang Chief Minister no sanani musugo chung chini bwsaroni bobishot no wansokmani chuk nung wansokya hani bangoi chini bwsarok no chung toma script bai suironai toma script bai porironai omo chungsi decide khainai nung sebaba je chungno Roman script bai masuya ma poreya hai hanai sanai omo chini adhikar chini constitutional rights si mo chini fundamental rights si hani bangoi Hasteni joto lukrok bu busi thai oro jaga politics hanai tawan sokdi omo chini bwsaroni bobishot ni kogno wansok laiwi jara CPM khainai BJP khainai Congress khainai boni bwsarok bo tabo English medium porai tongnai rok borok bo porikha fail nai borok bo porikha fail wngkha hingke boroni bobishot bo nosto wngnai boroni bobishot nosto wngha mane chini Tiprasa ni bobishot nosto wngnai hani bangoi ang Chief Minister ni o statement no belai chajakya protibad khaiyo chung Roman script no nayo hambai Bureau report chini Khorang